Hei, ngelamun aja. Kagak ada paket juga, lagi muter-muter bae habis pencet-pencet. Main apaan, Ki? Kagak ada game itu? Kagak ada. Gabut gua. Gue punya permainan nih. Apaan? Mau nggak lo? Boleh. Serius? Ngilangin gabut. Lo harus perhatiin nih, ntar lu bisa tunjukin ke orang-orang. Gue ngajarin, ya kan? Nih. Nih, lu kalau bisa pakai pulpen, bisa pakai pen aja nih. Ini kan sumpit nih. Lu lihat Ya. nih. Hilang nih. Hilangnya hilang kemana Lenyap, dulu nih? Lenyap. Oh, lenyap. Dihitung sampai tiga. Satu, dua, tiga. Kok? Lenyap. Kok bisa? Coba lu adain aja, lu adain. Ya Bisa gampang. kagak lu? Bisa kagak lu? Liatin. Lu liatin tangan gua nih, liatin. Ya. Liatin. Satu, dua, liatin. Tiga. Jago lu. Ini ntar lu bisa tunjukin ke orang-orang. Ntar gue kasih tahu caranya. Ada lagi kagak? Banyak. Lu mau lagi? Boleh lah. Coba. Lu punya duit nggak, lembaran-lembaran? Kagak ada duit gua. 1.000, 1.000-an. Kagak duit. Susah. Ah, ini aja deh. Lu punya kertas. Nih. Coba. Itu hilang nih, Pik. Ya, hilang. Lu ikutin gua tapi nya. Ya. Gua dari kemarin ngikutin lu. Konsentrasi apa konsentrasi jadi orang? Kagak fokus pisan. Nih, Yuk. Ikutin gua. Jadi saat gua tiup, lu juga tiup. Tapi gantian, gua dulu baru lu. Kayak gini nih. Tiga kali, tiga kali. Ya. Nah, lu. Gampang pisan begitu mah. Ya udah, ntar hilang. Nah. Sedot, sedot, sedot. Nah, lu sekarang. Nah, masih ada kan, belum hilang? Belum. Kata lu hilang. Enggak, yang ini nih, lu mau protes mulu. Nih. Nah, tiup pakai napas perut, diafragma. Nah, kali, dua kali, tiga kali.